Ba ur vro ijinet, añval d'hor brer, e klaska arc'hant vañjañ he familh, drouglaret e-pad ur brezel diabar. Setu komañsamant istoer ur liour Mab Roskelenn, un oberenn dibar bar lenneger vrezhonek. Dre ur brezel ijinet, da son chemenn arall zo bet, e vez lakaet ar ouel ur glararus a donkadur disoc'h follante mab-den. Un istoer fromus hag ur liv e brezhoneg uhel vez kavet ba Mab Roskelenn, skrivet get Mael Graneuch, unan familh a-feson, hag embannet get Al Liamm. Petra reiñ da lenn in brezhoneg ha dreist-holl in brezhoneg mat d'ar vugale etre eizh vloaz ha 12 vloaz lakaomp. Ma pas kalz a dra 'm eus aon rak treut eo ar peuriñ. Sed amañ ur romant a dalv ar boan memes tra, brasañ sotoni ma buhez. Planedenn Arzhur, ur ri diskiant a c'hoarvez a bop seurt traoù gantañ. Un istor troet gant Marc Guérin hag embannet gant Saveol.